perkenalkan, kami dari tim 1 KKSI Kulineri Jajanan Pasar SMK Negeri 2 Simpang 4. Perkenalkan, nama saya Latifat Zahra. Saya Fitri Nur Wahyuni. Saya Mariani. Hari ini kami akan membuat jajanan pasar kekinian, yaitu nugget pisang. Mau tahu cara pembuatannya? Yuk simak video berikut ini. 1 kg pisang, 2 butir telur, 3 sendok makan tepung terigu, 2 sendok makan susu bubuk, 3 sendok makan gula pasir, dan yang terakhir 1/4 sendok makan garam. Yang pertama, kupas pisang. Pisang yang sudah kita kupas, selanjutnya kita potong-potong. Kemudian kita haluskan pisang yang sudah kita potong tadi. Setelah pisangnya halus, lalu kita masukkan bahan selanjutnya, yaitu 2 butir telur. Selanjutnya, masukkan 3 sendok makan tepung terigu. Masukkan 2 sendok makan susu bubuk. Tiga sendok makan gula pasir. Dan yang terakhir, masukkan 1/4 sendok makan garam. Aduk adonan hingga merata. Sambil menunggu adonan tercampur dengan rata, kita siapkan dulu loyang. Kemudian, oles loyang dengan mentega agar adonan dikukus tidak lengket. Setelah adonan dicampur dengan rata, selanjutnya masukkan ke dalam loyang. Selanjutnya kita kukus adonan selama 30 menit. Sambil menunggu adonan matang, kita siapkan bahan lapisan. Bahan lapisan tepung cair terdiri dari 6 sendok makan tepung terigu, 2 sendok makan gula halus, tepung panir secukupnya, dan air 125 ml. Setelah adonan matang, angkat dan dinginkan. Setelah adonan dingin, lalu kita potong sesuai selera. Setelah adonan kita potong, lalu kita masukkan ke lapisan basah. Setelah selesai, lalu kita panaskan minyak. Setelah minyaknya panas, kita goreng hingga kuning keemasan. Selanjutnya kita toppingi sesuai selera. Bahan-bahan topping terdiri dari glaze, choco chip, dan fried meat.
Nah, ini dia hasil olahan jajanan pasar dari tim kami. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jajanan pasar SMK Negeri 2 Simpang 4 kelompok 1. Ini enak banget. Ini adalah makanan tradisional tapi tampilannya modern. Rasanya perpaduan tradisional dan modern. Pokoknya ini enak banget. Rugi kalau kalian gak cobain.